Bonsoir. Bonsoir. Alors, ce soir, j'aurais dû être accompagné par quelques personnes, entre autres par Annie Lulu, par Jean d'Amérique, par Annabelle Giudice. Mais un petit contretemps leur a empêché d'être là ce soir. Ils seront avec nous mardi. Et alors, je retourne aux essentiels, je retourne en solo d'abord. Et voilà, je vais vous partager. J'allais parler de lui comme un des fondateurs de Maelstrom. C'est plutôt un grand parrain qui, comme je l'explique en commentaire de cette vidéo, nous a ouvert grandes les portes de la Belgique littéraire à l'époque, dans les années 90-90. Et pour ces 80 ans, nous avions commis cette anthologie poétique et arbitraire où Gaston me laissa absolument toute liberté pour la composer, parce que c'est une masse de travail énorme. Le nombre de livres qu'il a publiés de poésie était vraiment immense. Et même en 380 pages, presque 400 pages, c'était vraiment très très difficile. Mais je pense avoir pu donner un petit peu le goût de sa poésie. L'exercice encore plus difficile était de réduire un bookleg, vous voyez qui est ici, d'une quarantaine de pages pour inciter les jeunes à moindre coût à pouvoir découvrir Gaston Compère. Le livre, il y a le lien d'ailleurs qui est aussi en commentaire, le livre est accompagné d'un CD, parce que peu de gens le savent, mais grâce aussi à des gens comme Jean-Paul Dessy, Gaston avait recommencé à composer de la musique dans les dernières années de sa vie. Et donc c'était la musique pour quatuor, à cordes, pour orgue, pour piano et saxo. C'était vraiment extraordinaire. Et donc il y a les liens pour écouter et pour voir aussi le film que nous avions réalisé autour de Gaston Compère, Paul Ders, Les noces de la terre, de l'eau et du ciel. Alors je vais vous lire quelques extraits. Foi. Foi. Combien de fois au foyer de la solitude, cela même prononcé qui fait que tu existes, ce rêve, cette incertitude, ton nom, comme la rose au carrefour. J'établis que la broussaille couvre des plaines exhaustives, que les routes y sont misérablement perdues, qu'il n'est point aux terres de la vie d'ombilique radieux. Cela au centre, par quoi tout se fait lumière, et parfum de la lumière, la suavité du destin. Cela se souffle par la bouche noire. J'établis qu'il n'est rien par le monde qui ne se tourne au désavantage de l'étoile, que le vent y est infecté par les nerfs impondérables, que toute fortune y est celle du ver. Dire cela qui n'est rien que les yeux fermés, rien que les deux mains libres, et là où frémit la narine, rien d'autre que l'odeur de l'été. J'établis que le vent seul assèche les abysses jusqu'aux madrépores les plus obscurs, que l'espace engouffre le limpide comme d'un coup de langue que la vie stupéfie. Dire haut le haut arbre du monde, les bras ouverts de la lumière, la haute foi vive, ô rose comme le cœur du feu. Silence sur le nul, l'inavoué, le noir, réunir les parts, la part de cela qui est Dieu assigne à la parole, mais que de vent contre ma porte, contre mes dents. La parole perdue se sert de la ténébreuse Cassandre pour se dire très noire et rendre témoignage de l'outre-terre. Ô femme en moi désespérée qui rêverait de s'itérer, si s'entendait la voix perdue comme dans l'heure, ô sombre sœur, le sombre sanglot de douceur, ébranlerait-il ta statue? La foi est la seule racine qui pénètre l'absence de tout temps et de tout lieu. La foi ne comble pas les horizons. Il doit être surnaturel que les horizons soient vides. En quoi espèrent les amants de la parole et du moment? Cassandre étouffe une voix grise. Vienne l'instant où l'âcre crise a des arrêts de diamant. La foi a de trop hauts secrets. Faire en sorte que la nécessité n'emplisse pas tout de son ciment. Croire au vide à combler par l'esprit,
que vienne l'amour, l'incandescent sommeil. Amour. Nous passons à l'amour maintenant. Amour, que ton feu se résorbe dans le sang d'azur et le tien sang de l'âme vive dans l'impossible virginal, la rose plus que l'oubli limpide. L'aveugle marche sur les fleurs, les cygnes grouillent dans les orbites ensanglantées. Branches d'encre, toutes, os et articles, à l'oiseau du désert. Secret de l'homme à dénouer par les mains sûres de l'angoisse, de l'espace pur et parfait, à la bouche ouverte, béatitude du baiser. L'orteil se griffe aux cailloux tumescents, aux fleurs les poignards de foudre, les éclats siliceux, le feu des râpes, qui peut certifier que le pélican quittera le lieu où fleurit le boisson ardent. Chair pesante entre ces abîmes, te feras-tu à ton tour absence et travail dans les lumières inouïes, l'odeur symphonique du printemps. La nuit rayonne, dans le désert surabonde la grâce. Ô nuit, désert vaste matrice, le pas hasardeux, le pas douloureux parle, parole de l'oiseau déchiré par l'éclair. Monté aux plaines flumantes, plus haut, par le vertige des saisons limpides, viens, cœur avide, violemment vidé, là où la chair se fera verbe. Marchez, écoutez l'oiseau mourant, cherchez la ligne qui se soulève. L'aveugle rêve une nuit plus obscure. Les premiers signes s'y déchiffrent d'une aube opaque. Il s'y trace en racines un parfum d'outre-joie. Terre du nez, proie, cancer magique. L'autre rose établit sa fortune dans les ténèbres. L'amour aime qu'on l'aime d'amour. Vitriol. Alors là, ce sont 3 petits poèmes pour terminer, alchimique, d'un très vieux recueil qui s'appelait Écrits de la caverne. Donc Vitriol, c'est Visita interiora terre rectificandoque invenies occultum lapidem. Donc visite l'intérieur de la terre, donc le plus profond de toi, et par la rectification, tu trouveras, cherche plutôt, cherche la pierre cachée. Donc la pierre assécable à partir de laquelle tu peux te rebâtir. C'est l'ermite dans le tarot. Il m'a fallu descendre et tenter la terre. Il m'a fallu descendre et mourir. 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 Silence inconnu sous le délire des bouches des vents où crèvent les artères du suprême acacia que le gel déchire. Encore descendre, les fleurs suaves sont rêvées par mon espoir, là même où l'abîme nu se love et se cherche. Un astre subit mystérieusement crie. Descend. L'ultrason de la vie frémit aux frontières ultimes. J'ai vu chaque jour l'air gelé en province, chaque jour dans les rues folles de la ville. Sous l'ordure du gel haleté l'argile, brille presque des silex. L'acacia divin se vitrifiait dans l'espace stérile. Et ceci, elle est bien d'avant mon histoire, l'histoire de l'enfance heureuse, des jeux, des dédales bouclés, de l'araignée bleue, de ce fil invisible pour mieux savoir, Icare captif des gouffres orageux. L'enfance en mémoire est partie, l'innocence est rêvée par des fleurs noires et rêvées. L'esprit roule ma statue sous les mêlées du sang et des voix, qui sont plus grands silences que le creux de l'espace inarticulé. Comment voir sans honte la face de l'homme? Comment me voir encore au jeu des miroirs? L'eau gelée des miroirs seront dans le froid radieux, où saignent atrocement mes paumes. La glace éclate à même la terre noire. Que je m'oublie, que j'oublie. Tenter la mort, comme l'on tente une nocturne syllabe, comme l'on tente le cœur de l'au-delà. Béatrice offrant un mot ultrasonore où dans le silence est perdu de sa fable. 2 fois dévorée par l'amour, Eurydice, je veux appeler cette mort la très douce, la patiente, l'offerte, celle qui, douce, suavement, et par qui ton paradis, soleil, se prodigue à la patience. Son froid n'est pas d'hiver, les labours du gel tournent lentement vers d'autres horizons, ni d'angoisse ni de fureur, la saison des hommes amers et de leurs citadelles,
Où sévit-elle donc l'atroce saison? Gouffre d'absence, assez descendu. La terre hume lentement ma statue exécrée, lentement ourdit les assises carrées du temple rêvé au mur équilatère, lancé plus profond que l'obscur empyrée. Serpent des bas-fonds, mords-toi la queue. Ah, chantez plus haut que les bouches divines. La mort tombe à l'envers parmi les racines, les flammes, les granites, les enfers aqueux. Crie en jaillissant de la gueule utérine. Crie au nord, au sud, à la lune, au soleil, à l'inconnu qui flamboie bien au-delà. Serait-il mais que murmure l'acacia? Que ces pétales où les dieux sans sommeil embaument une cathédrale d'étoiles? Le temps du silence, pendant deux courts poèmes, pour terminer. Les tempêtes de la lumière, qui les entend? Qui s'en soucie? Sinon l'oreille singulière des anges nains qui m'initient aux musiques de la patience? Vienne, revienne le temps si doux du silence. Ouragan des rives profondes, amour, qui vous connaît? Les ailes de la lumière furibonde cherchent les yeux, l'âme, le zèle qui leur donne mille existences. Viennent, reviennent, l'infidèle temps du silence. Or je me tais, parc flétri. Or je me tais, barque d'airain. Je me tais, enfer. Les prairies offrent aux anges utérins leur pollen et la délivrance. Viennent, reviennent le matin, le temps du silence. Ange muet, je ne naîtrai, je n'entrerai dans l'incendie silencieux de ma contrée que pour taire les mélodies, pour vivre l'ineffable absence. Vienne, revienne le temps divin du silence. Au-delà, ça c'était mon préféré quand Gaston le lisait. Il n'est de science, il n'est de fait qu'au-delà de la tempête. Abat-toi, ciel, élève-toi, soit la caverne, soit le toit, soit le vide que je ne suis, moi l'homme de feu et de suie, soit le silence pour qui je suis entré dans l'immense jeu, soit tout, ne soit rien, c'est selon, ange de rien, ô nul rayon, il n'est de fait, il n'est de science, qu'au-delà de la patience. La lumière allait te l'être, le Dieu passe et reste, il dort. Ses yeux ouverts près de naître pleurent le lait de l'aurore. Tant d'espoir, tant d'or angélique sur l'eau. Voilà. C'était un moment important pour moi. J'attendais le moment où je serais prêt pour partager avec vous Gaston Compère, qui était devenu un compère et un grand-père. Euh, et je ne vais pas résister à vous lire encore un dernier extrait. C'est L'eau, hein, parce que c'est un recueil qui s'appelait Sept demeures de l'adieu, où tous les éléments étaient touchés. Et je dédie en fait à tous ceux qui ont connu Gaston cette vidéo. Et aussi, je le dédie en particulier à quelqu'un qui vient de partir tout récemment, Jacques de Decker, qui, quand il était responsable de l'Académie royale de Belgique, en découvrant l'anthologie et le CD, découvrait que Gaston, qu'il connaissait pourtant très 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 bien, composait la musique. Et donc, il m'appela et me dit, écoute David, tu viens de me faire découvrir quelque chose de formidable. Je n'imaginais pas que Gaston composait, et surtout de cette manière-ci, de la musique. Il adorait les pièces pour orgue, surtout, qui sont vraiment, vraiment magnifiques. Évidemment, Gaston était un adorateur de Bach et de César Franck. Euh, et, euh, et voilà. Et Jacques de Decker, inspiré par ce qu'il venait de recevoir, me dit je vais faire un truc. Et puis, il me fit la surprise de donner un prix de la création à ce livre CD, ce qui nous aida à financer a posteriori une partie de ce livre CD. Donc merci encore à toi, Jacques. Eau.
Comme l'eau se retire et laisse son main profonde, l'usage d'un monde qui respire est celui de la patience divine, et déjà le travail de la matière évoque celui de la pulpe blonde et sucrée, et l'éclat du silex découvert l'inexorable balsamine et la giroflée inhumaine. Ainsi, me disais-je, il faudra, comme elle, que je m'en aille. À l'image de l'eau que la terre boit et qu'évapore le soleil, que je pousse devant moi le bétail innocent des nuages, que l'orage dans mes mains grises je l'emporte comme un trésor de lumière et de paix, que l'eau soit enfin la dépositaire de tout cela qu'il me faut taire et qui m'épuise, l'eau qui ruisselle et va à la mer maternelle comme à la parole, ma parole d'enfant amer. Je suis de trop. Dieu et la mer, qui en est l'image précaire, veulent s'aimer comme l'impose leur destin, la mer et la terre que les hommes n'aiment guère, et l'énorme échange pneumatique de leurs souffles embués. De trop, me disais-je, et je suivais, ô mer, votre regard éteint, songeant à la rose merveille des sargasses et à la giroflée dont rêve la nouvelle abeille. Car déjà vous poussiez des racines dans l'absence de tout lieu, car déjà vous pressentiez cet exil un peu, dont je ne puis rien savoir où vous êtes, et vous souriez de ce sourire court qui vous donnait un visage de jeune enfant rêveuse dans la lumière qui se retire des choses et des yeux. Et ce sourire était cela d'eau accédante, dont s'évaporent les vertus adorables. Alors voilà, je reprends, parce que pour la toute première fois depuis ces vidéos sur le confinement, il y a eu une interruption. Euh, et voilà, je ne peux pas laisser ces poèmes sans ce poème O non terminé. Voilà, je reprends donc le poème O de Gaston Compère. Comme l'eau se retire et laisse son main profonde, l'usage d'un monde qui respire et celui de la patience divine, et déjà le travail de la matière évoque celui de la pulpe blonde et sucrée, et l'état du silex découvert, l'inexorable balsamine et la giroflée inhumaine. Ainsi, me disais-je, il faudra, comme elle, que je m'en aille. À l'image de l'eau que la terre boit et qu'évapore le soleil, que je pousse devant moi le bétail innocent des nuages, que l'orage dans mes mains grises, je l'emporte comme un trésor de lumière et de paix, que l'eau soit enfin la dépositaire de tout cela qu'il me faut taire et qui m'épuise, l'eau qui ruisselle et va à la mer maternelle comme à la parole, ma parole d'enfant amère. Je suis de trop. Dieu et la mer, qui en est l'image précaire, veulent s'aimer comme l'impose leur destin, la mer et la terre que les hommes n'aiment guère, et l'énorme échange pneumatique de leur souffle embué. De trop, me disais-je, et je suivais, ô mer, votre regard éteint, songeant à la rose merveille des sargasses et à la giroflée dont rêve la nouvelle abeille. Car déjà, vous poussiez des racines dans l'absence de tout lieu, car déjà, vous pressentiez cet exil un peu, dont je ne puis rien savoir où vous êtes. Et vous souriez de ce sourire court, qui vous donnait un visage de jeune enfant rêveuse, dans la lumière qui se retire des choses et des yeux. Et ce sourire était cela d'eau excédente, dont s'évaporent les vertus adorables. C'est retirer, Dieu, pour que vous soyez, disiez-vous. Retirez-vous pour qu'il franchisse cette frontière que vous êtes. Ce qu'il nous faut voir, disiez-vous, c'est ce jardin, ces balsamines et ces giroflées, sa rhubarbe et son oseille, ce jardin tel qu'il sera, quand nous n'y serons plus. Je n'ai point de secret, disiez-vous, sinon celui-là que je ne tais pas et que personne n'entend. Ouvrez la main, ouvrez l'oreille, et ce cœur douloureux que je vous sais, pour que je ne parte pas sans ajouter à mon âme un peu de la vôtre. Dieu et vous avez vos secrets. Je m'en vais pour que vous puissiez parler. Oui, c'est magnifique, hein, Michel.
Mais tout est magnifique dans ce recueil, je vous l'assure. Voilà, je dois m'arrêter. Sinon, je serais tenté de lire et de lire et de lire et de lire Gaston. C'est une façon de continuer à vivre un peu avec lui certaines choses. Euh, voilà. Ben, une fois n'est pas coutume, ce sera pour la première fois une vidéo en deux temps. Mais nous n'en sommes pas à ça près. Je vous embrasse et vous dis à demain.